Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑшра ял уявӗ иртрӗ. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Уйӑп Мишши ҫуралса ӳснӗ ялта Уйӑп ятлӑ ача-пӑча вылямалли лаптӑк уҫрӗҫ. Ака-суха ӗҫӗпе атте-аннене сума суса уява алран кайми халӑх гимнӗпе пуҫларӗҫ. Нумаях пулмасть кӑна-ха Мӑштавӑш пирки пӗтекен ял тесе шутланӑ. Халӑх калашле пурнӑҫа пӗлме ҫук. Юлашки вӑхӑтра кунта капмар ҫуртсем ҫӗкленсе ларма тытӑннӑ. Ӑҫта ҫамрӑк ҫемье, унта ача-пӑча. Пӗчӗккисем валли вара юмахрилле савӑнӑҫ кӗтесӗ кирлӗ. Ҫапла тӗвӗленнӗ те ачасем валли вылямалли лаптӑк тӑвас шухӑш. Хӗрлӗ хӑйӑва ялти чи кӗҫӗн арҫын ача касрӗ. Чӑваш Республикин автономине туса тунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа кашни яла ҫӗршер пин укҫа панипе турӑмӑр. Питӗ ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте Апаш тӑрӑхӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче пурӑнакансем вӑй-хӑват нумай хучӗҫ. Ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте спонсорсем пулӑшрӗҫ. Ял халӑхӗ хӑй тухса ҫак лаптӑка хӑйсен вӑйӗпе тума пултарчӗҫ. Тени бюджет тенипе ҫул тӑватпӑр. Кӑҫал туса пӗтеретпӗр ӑна. Ял аталанса пырать, ешерсе пырать, вӑйланса пырать. Ялта пурӑнакансене уяв ячӗпе саламлама районтан яваплӑ ҫынсем, вырӑнти депутатсем килнӗ. Пурте мӑштавӑшсене пуҫаруллӑ та хастар пулнишӗн ырлаҫҫӗ. Асаттесен йӑлипе нимелле ӗҫлесе пурӑнма пӗлни ӗмӗртен тӗрӗсленнӗ мел. Пӗрлехи малкурӑмлӑ ӗҫ яланах тухӑҫлӑ. Чи маттуррисене, чылай ҫул пӗрле пурӑннӑ ҫемьесене, сумлӑ ватӑсене тав ҫырӑвӗпе парне парса хавхалантарчӗҫ. Чӑнах та эсир питӗ маттур, пӗрле пухӑнса. А вот кам кунта пурӑнать, хӑйӗн укҫи-тенкине шеллемесӗр ҫавӑн пек ачасем валли площадкӑсем тӑвать, вӗсем питӗ пултаруллӑ ачасем. Ачасем пулсан ял малалла пулӗ. Ҫулне те эпир пӗрле пухӑнса тӑвӑпӑр. Валентин Иванов тӑрӑшнипе те вӑн ҫӑлкуҫ мӗнӗсене кольцисем килсе ҫитнӗ кунта эп санпа калаҫнӑ сире. Сывлӑхпа телейлӗ пурӑнӑр тейӗр, вакцинаци тунӑ тесе паян савӑнтарчӗҫ-ха ялйышсем та. Эсир пирӗн патне килӗр. Мӑштавӑш ялӗнче Уйӑп Мишши, Михаил Шумилов ҫыравҫӑ ҫуралса ӳснӗ. Вунӑ ҫул каялла паллӑ сӑвӑҫ, прозаик, куҫаруҫӑ ҫут тӗнчене килнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа ялта унӑн музейне уҫнӑ. Халӗ вара унта тӑван тавралӑх кӗтесӗ йӗркелеме те май тупӑннӑ. Паянхи кун кулленхи йӑлара усӑ курма пӑрахнӑ, анчах аслӑ ӑрушӑн Пурнӑҫ тыткӑчи вырӑнӗнчех пулнӑ ӗҫ хатӗрӗсем, савӑт-сапапа ытти кивӗ япаласем ҫитӗнекен ӑрӑва иртнӗлӗх ҫинчен каласа парӗҫ, ал ӗҫне, асатте-асаннесен тертне ӑнланса хисеплеме вӗрентӗҫ. Вӗсен усӑ курнӑ япалисене эпир тимлесех тимлесех юлнӑ япалисене нумай-нумай япалине ҫунтарнӑ, пӑрахнӑ. Юлнӑ япалисене майлаштарса музей йӗркелерӗмӗр. Ҫак Уйӑп Мишши ҫуртӗнче кӗтес туса краеведени музейӗ, нумай-нумай япаласем хакласа пуҫтартӑмӑр. Физкультурӑпа спорта юратакансемшӗн ялта стадион пур. Уявра та ушкӑнсем волейболла выляса тупӑшрӗҫ. Ҫамрӑксем малашне тренажер залӗ уҫас тӗллевлӗ. Сцена ҫинче вара Шуракӑш халӑх ансамблӗ, тӗрлӗ ялтан килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе солистсем ял-йыша юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.